Уӕрӕсейы Федерацийы ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ фембӕлдысты сӕ цӕгатирыстойнаг ӕмкусджытимӕ. Ӕмбырдмӕ ӕрбахуыдтой ӕхсӕнадон архайджыты дӕр, ныхас кодтой ӕмгуыстады фарстатыл. Ӕвддӕсӕм майы Дзӕуджыхъӕуы фыццаг хатт сараздзысты форум «Сообщество», зӕгъгӕ. Йӕ сӕйраг нысан у Цӕгат Кавказы туризмы райрӕзтыл бакусын. Йӕ архайджыты нымӕц схӕццӕ уыдзӕн 500 000 адӕймагӕй фылдӕрмӕ. Равдисдзысты дзы алыхуызон проекттӕ. Форумы бӕстонӕй ӕркӕсдзысты туризмы рӕзтыл хуыздӕр цы программӕтӕ фӕзындзысты, уыдонмӕ. Снысан сӕ кӕндзысты ӕмӕ сӕ царды уадзын райдайдзысты. Мӕ зӕрдӕ дарын, Ирыстонӕн бӕллиццаг фарстатӕ лыггонд ӕрцӕудзысты, ӕмӕ нӕм цӕгдӕр алы адӕмтӕ, алы адӕмыхӕттыты ӕвдисӕнтӕ фӕзындзысты, фендзысты нӕ, куыд рӕсугъд цӕрӕм, куыд дзӕбӕх нӕм у, ӕмӕ йӕ кӕд нырма нӕхӕдӕг зонӕм, уӕд ӕй иннӕтӕ дӕр базондзысты, Ирыстоны ӕрдз дыккаг ахӕм зын ссарын кӕй у, уый.